1 minuut, 1 minuut. Fa mi trouwe Susan, wantu Swiss en even snel, snel. Odi, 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 mensen. Goeiedag, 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 goeiedag. Mi e bari odi nanga lespeki nanga saka fasi tapu a dei disi, tapu a sonde bakana disi. Mi kon even laten weten omstandigheden. Program yu ben stil, you know, but tide na. Mensen, yu sabi te mi wan de, te mi e lobi a sani disi, dan yu sabi ala sortu dyugudyugu e kon. Èn te wan update kon, dan mi go du wan update, dan ala sortu dyugudyugu e sama. Mensen, mi e bari wan odi tide tapu a sonde bakana disi, 19 sani, april 2020. Mi e bari wan bigi odi dyaso ini a program. A kon fu na wi sani. Was mi bel mi even, mensen. Odi, odi, goedemiddag. Ya, mi kan kari baka, baka wan yuru, mi de ini a program a kon fu na wi sani, mi e bel yu direct baka, brada. Ya? Oké. Oké, ciao. Ya, mensen, disi ben de wan brada kari mi, mi no sabi en nen, na wan nyun telefoonnummer mi si. Maar mensen, ik ben nu op YouTube, op Facebook, èn tapu Radio Guya Konfo, mi e bari ala sma wan bigi odi, na nen fu tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, prove fu prove. Mi na pikin fu pikin, mi na pikin fu gron, mi na pikin fu busi, mi na pikin fu liba, mi na pikin fu loktu, mi na pikin fu sabana. E bari odi gi un alamala san teki a ten kon tide kon arki na program a kon fu na wi sani. Èn mi e bari odi gi un alamala, ala den konfo fu unu, gi un alamala. Èn te na Sranan mi e bari odi dape na Para, Coronie, Nickerie, Saramacca Boven, Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, èn mi e bari odi te na Frans Guyana dape gi Veronica. Un alamala, èn Pascal, odi, odi dape, ala sma dape mi e bari odi dape ini a Fransei. Hori yusrefi rustig, fik, Veronica, hori yusrefi bun. No lo zomaar, hori yusrefi switi switi, èn ala sani o go bun. Èn na Sranan, hori yusrefi bun, bun, bun. Un no lon go a strati fu a siki, brada nanga sisa. Èn mi e bari odi te na ini Europa dape na ala sma dape na Paris. Odi, odi, Bayo, Celine, Cloud, odi, odi, ala Mels, odi dape anga den pikin fu yu. Mi e bari un alamala dape wan bigi odi, èn ala sma dape na ini Lelystad. A sa mi Orsino, odi, odi, èn den sma dape na Zwolle, odi, odi, moeder, vader. John Karen dape, Peter, odi, odi dape, Ricardo, Bremi, ala sma dape san mi no kari nen, èn den sma na Rotterdam. België, Kathleen, Patrick, odi, odi, èn ala sma san mi no kari nen dape na ini Europa, na Rotterdam, Groningen, Groningen èn Nijmegen dape. A sisa disi, Hilda Vien dape, te dape na Nijmegen na boro dape. Odi, odi, èn ala den sma dape pe mi no kari na Europa. Odi, odi. Respeki, respeki, respeki. Èn ala den sma san ben siki, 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 teki a virus. San kon baka, den wan san no kon. Brada nanga sisa. A nicht mi Gerda, a e kon. A e kon srafsrafi, ma a e kon betre. Mensen na Facebook, odi, odi. YouTube, odi, odi. Mi o kari un den later, mensen. Mensen, den sma san de na at'oso. Mi e wensi un alamala fu dati un kon esi baka na un lobiwan. Èn den wan san de na oso tu, un kon betre esi tu. Èn den wan san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un alamala tapu a dei disi, tapu a sonde bakana disi, di un tyari den lobiwan go na sabana, èn den wan san go dansi, un no go dansi, un tan oso dansi, un san ben friyari, un prisiri, moi, moi na oso, dringi un sopi of san un du, un prei un poku, un tan na oso, mensen, dati mi wani gi un tide, mensen. Mensen, tide a program fu mi o go over a wisi san den kari kroi. Bika tra verleden week mi ben gi en even, ma den sma aksi mi taki mi go wan pikinso dipi ini en, dan mi o go pikinso dipi ini en, pikinso, leg un uit a tori pikinso. Ma bifo mi go, mensen, a yuru disi, a ten disi, un alamala de na oso. Èn a siki a brada taki mi taki even abra tori a corona sani. Mensen, mi o taki snel even abra en, omdat san ede, furu no de fu taki abra en. Omdat un alamala sabi san e psa. Kande sonten un no sabi, ma un sabi wan sani san e psa. Tu sani san e psa. A makti san libisma, manengre wani teki abra trawan, èn a tweede na dala. Dati na a bigi problem san e psa tapu a grontapu disi. Dati no sa, a siki disi na wan siki san Un sabi, siki no e kon zomaar. Wan siki no e dyompo mopo vandaag, vandaag a e dyompo kon. Un sabi taki a siki disi na wan sani san wan sma meki. Un no sabi suma, ala sma e wani poti sortu disi dati, dati e psa. Ma a sani disi a na wan conspiracy wi e kari en. A no zomaar, a no zomaar, na wan sani san libisma poti den ede san den wani du. Den wani drai a grontapu san Nana Tata no poti na fasi so. Dan un mu sabi, mi o gi unu disi taki, un hori unsrefi rustig. Un no poti un ede tumsi na tapu a sani disi. Un mus suku fu un mus man poti un moni na wan sei, èn meki dati un de veilig. Yu ferstan? Want mi o taigi un wan sani, a sani disi kan tron wan mama bigi problem tapu a grontapu disi. Dede e psa kba, ma yu o si taki pe trawan o go kiri trawan. Kande, mi no howpu. Ma daarom un mus sabi, leki folku, un mus de rustig, hori unsrefi, un tan a oso efu un tan a oso, no go a strati efu no go a strati. No lon lon lon. Opo ai, luku san e psa. Yu ferstan? Èn meki zeker dati yu famiri anga yusrefi de wan veilige presi. Omdat san ede, a sani san e psa na wan sani san den man skrifi o langa ten kba san den man o du. A no zomaar. Un no musu pusu finga tapu sma of tapu wan kondre. Un no mus du en. Want un sabi, a sani disi a no wan kondre nomo e du en. A wan lo kondre na kondre kon na makandra e du wan tyentyi grontapu. Daarom un sabi, un libi a sani rustig, un sorgu unsrefi, want den man dati na densrefi wan den luku. Dati daarom un sorgu unsrefi. A dati mi wani taigi unu. Mensen, wi o taki leki fa mi taki, èn mi o taigi unu tu, un begi furu na Nana Tata. Un begi furu nanga unsrefi, taki anga unsrefi, taki anga den konfo. Bika konfo na yu, konfo na yu na konfo. A dido di de na ten disi, efu yu no e go a wroko, begi. Den wan san e go a wroko, un hori unsrefi moi, un taki anga un skin. Efu un skin no e piki un go a wroko, un no o go, taigi den sma un no e kon. Un ferstan? Omdat san ede, na yusrefi o poti yusrefi fa yu mu poti yusrefi, fa yu o go, fa yu o waka. Èn iniwan sma e waka en pasi san waka, iniwan sma abi en eigi pasi san e waka, leki fa mi taki, iniwan sma abi en buku. Dan so yu e waka yu pasi. A dati mi wani gi unu tide. Èn un mus abi altijd wan sani taki yu na wan libisama san kon a grontapu, ma no, a buba disi de kon, a mopo kon uit yu mma, ma no kon fu tan langa, ma yu leki yorka na langa, na fu tego. A dido di mi altijd prakseri taki a no trobi san e psa. Te a buba disi wan fasi, te a no man o go, te a no man o fadon. Ma yu leki yorka o tan fu tego. No frede dede. No, yu no frede dede noiti. Bika yu no e dede. Na buba e gwe. A dati mi wani gi unu tide, mensen. Mensen, a sisa disi na Frankrijk, sisa Celine, ben taki, aksi mi efu a de so taki wan sma kan teki yu konfo. Mensen, a sani dati no kan. A sani disi no kan. Efu Nana Tata seni wan konfo gi yu, a konfo e tan gi yu. A konfo no gwe, no libi noiti. Ote a konfo gwe, na te a buba no de moro, no man moro, a buba disi dede gwe, a buba no man ati tapu ala sani, dan pas a sani dati. Ma efu yu abi wan sweri, èn abi wan sweri, kande den bigi sama kan proberi fu puru a sweri na yu tapu, ma a no man. Den o proberi fu teki na konfo fu yu. Den o proberi fu teki a sweri fu yu. Ma dati no man, den no man. Want a sweri teki kaba yu leki en asi. Winsi san den du, den o du furu, yu o firi tyati, ala sani. Winsi san yu du, a no gwe. A sweri wan kan taki efu a o gwe libi yu. A sweri wan kan taki efu a no wani tan moro na yu, bika yu fuka en tumsi. Dan a o waka gwe. Ma solanga yu leki en asi tyari en na fa, a no gwe. A konfo, winsi san yu du, san Nana Tata seni kon gi yu, a no e gwe. A e tan leti na yu. Un ferstan? A dati na a tori disi, sisa. Sma kan wasi yu fromu. Toch? Yu gi a sma, sma kan wasi fromu, sma kan si wan konfo taki, ei, a konfo disi, dan den kan drai poti wan konfo na wan fasi gi yu. Ma ala den sani disi, san o pasa nanga yu, na yusrefi tyari yusrefi go. Want konfo e taki nanga yu. Ma te yu no poti yere, of kande yu no sabi, yu no kisi a leri bun a oso, yu no gwenti, yu no kweki nanga sani dati, dan ten so, ten so dan yu o bigin lon go a presi. Dati. Mensen, dan mi o abra direct over a sani disi taki bika na so a de ini na a wisi fu wan kroi. Yu abi ala sortu kroi de. A wan san mi o taki, san mi o bigin taki, na a wan san famiri, mma, p'pa, e kroi den eigi pikin. Sonten, sonten, fa a sani dati e psa. Sonten, sonten, a e psa onbewust, èn sonten a e psa bewust. Bika a fasi, bika sanede dati e psa, ala den sani disi na hebzuchtigheid. Èn den sma san e du den sani disi toch. Den ouders san e du den sani disi toch. Na den sma, mi no taki den ede no e wroko bun, want ede no ben e wroko bun, den no ben abi a koni disi fu go denki a sani disi fu go du. Ma heri sani disi toch, mensen, na disi taki, den sma abi wan denki nomo ini den ede, a pikin, a manu, of a uma, a moni san e wroko, alamala mus kon na mi. A uma of a man, den mus sorgu mi. Den no mus gi no wan sma a moni, ala moni san den meki mus kon na mi. Èn te den si tu taki na a pikin abi wan lokoloku, dan a pikin dati e tan leti na en sei. Ala presi pe a e go a e waka nanga pikin, omdat a sabi a pikin abi koloku. Èn no wan sma no bun gi a pikin. No wan uma, no wan manengre. Zodra a sma dati go teki wan sma fu de, dan den abi wan lo sani fu taki abra a sma. Dan a sma kroi a sma. Dan a sma du disi. Ala, no wan manengre no bun, no wan umasma no bun gi a sma. Dan di den ouders disi. Èn a kroi disi fa e psa. Den sma kan gi a pikin wan sani fu dringi. Den sma kan meki wan sani, mi no taki sani, bika mi no wani meki sma, mi no wani leri sma ogri. Mi no sabi ogri. Ma a kan ede san den sma e du, ma mi no taki en. Un no mus neem mi kwalijk, mensen, sorry fu dati. Den sma e gi a sma wan sani fu dringi, a pikin fu dringi. Den kan wasi a sma nanga wan sani, dan yu o aksi yusrefi, ma dan fa a konfo fu a sma e meki a sani dati psa? Na mama meki en. A p'pa meki en. Den forsi a pikin, pusu a pikin fu du. Ma, arki bun yere. Efu na konfo fu a sma na wan konfo san, kon mi taki no ogri, ma wan kankanwan. Yu ferstan? Ten toch a sani dati o psa. Bika den sani disi e psa, den sani disi no e psa bigibigi. No. Den sani disi e psa yongu yongu. Yu ferstan? Want yu o prakseri, ma no, den sani disi e psa yongu yongu kaba. Bika ini a yongu yongu kaba, a mama, a ouders e si suma na a pikin. Fa a pikin a lolo fere. Èn san, èn den bigin poti en fanafu pikin kon tapu den ede kaba taki a boi disi of a manengre disi, of a umasma disi. Mi no meki a go wroko, dan a go sorgu wan frow of a go sorgu wan man. No. Den sani disi, mensen, na takru ati. Ferstan? Ma den sani disi de. De. Èn den pikin disi, yu e si den, den lobi lafu, a mi no taki lafu, den altijd de wan sama san e prisiri, no prisiri. Ma te wan ten sonten den si den hari densrefi, èn so wan ten den lusu densrefi. Omdat san ede, sonten a sani e lusu pikinso. Dan den pikin de gewoon, gewoon. Den e feni wan man of den e feni wan uma, dan a de. Ma dan plotseling ini a relasi, bam bam san, wan sani e psa. Bam bam san, a manengre e si taki, hm? Fa a frow de so? Fa a man e si san psa na a frow? Fa disi e de so? San disi so? Fa disi e go so? Heri dei na mama, na papa, na disi dati. Te moni kon, moni no de, ala moni saka gi a mama of a papa. Èn den sma disi, sonten, sonten den no abi wan vaste relasi. Te mi e taki wan vaste relasi, taki den de anga wan sma, ma den no de anga sma. Dan yu aksi yusrefi, ma dan fa yu e broko sowan sani? A kroi disi, a wisi disi, mi e kari wisi, na wan wisi san, brada nanga sisa, a kan broko, ma fu broko en, toch, na libisama srefi mus waka kon na yu, a obiasama, of wan sma mus tyari en go. A kan kon na yu fu wan, o kon na yu kande, omdat san ede, den yeye fu en, den konfo fu en, o tyari en kon. Omdat den konfo e si san e psa. Èn te wan sma e kisi wan sma kroi, toch? Mi o kon na en tapu dadelijk. A no taki na den konfo e broko, no, na yorka fu a sma. Na yorka. Èn te a manengre of a uma waka go na wan obia, o waka go fu wan tra sani. A dape a obia o si taki, ei, wakti. Wan sani no de bun nanga yu. Èn sonten, sonten den sani disi, yu leki manu, leki uma, te yu yere a sani disi, yu no o bribi. Want yu o prakseri fa a kan, mi m'ma, mi p'pa, no. Ma mensen, a de. A de. Omdat san ede a de, libisma ati takru. Sowan fu den. Ma mi o taigi un wan sani tu, un mus sabi. A sani san mi e taki dyaso, taki ouders e kroi den pikin. A no de furu, na den sama san e kon now, san de, den no abi en so gevaarlijk, a ogri dati ini den ede. Na den wan san ben de bifo, bifo. Den wan san ben de bifo. Den dati du anga den sani. Den dati du anga den sani. Omdat san ede, ini a ten, te anga now a de, sama sabi a sani dati, ini a ten, èn dati mi e taki toch, a kroi disi, a e du bewust, èn sonten onbewust. Omdat san ede mensen, libisma, a bigi sani tapu a grontapu disi toch. A bigi sani tapu a grontapu disi, fa ondro libisama, na makti. Makti, mi wan abi makti na mi. A disi lobi taki yere san, te yu taigi wan sma a brenki tan, yu no mus naki a pikin. Na mi meki en. No taigi mi noti, na mi meki en, mi kan du san mi wani nanga en. A no yu abi en, na mi abi en, mi kan du san mi wani nanga en, ala sortu sani. Yu no mus kon taigi mi fa mi kweki mi pikin. A sani dati, a no wan bun sani fu taki. Bika sonten, sonten, a dyesi yu e du bun. Ma sonten, sonten, yu no e du bun, yu no sabi. Na te wan sma kon taigi dati taki, taki a no altijd yu mus opo yu mofo fu kosi wan trawan, bika wan trawan e sori yu wan sani bun. Den sma dati san e, ya, yu no kon taigi san, yu mus luku bun, dati takru ati sma sonten, sonten. Sonten, sonten den ati no bun. Ma sonten, sonten te dati e psa nanga den, dati betekent, yu mus sabi taki den srefi tyari wan lo fuka na den tapu. Problema. Èn sonten den e teki en tapu den pikin. Omdat san ede, a man gwe libi den, of a frow gwe libi den, dan den teki A problema, a haat san den abi tapu a man of tapu a uman, tapu den pikin. Èn a sani dati, mensen, e meki libisma go denki ala sortu sani èn du a bigi wisi disi. Dati na wan fu den wisi san de, san tranga, èn san sonten sonten a no man broko, solanga na libisma disi ensrefi waka go na wan obiasama. Efu a no waka, a o sidon a ini en. Èn sonten sonten, noiti ini en ede den sama disi o denki taki na a kroi disi kmopo leti ini den bere. Den no sabi. Èn den no o bribi taki dati e psa. Ma dan san e psa ini a relasi disi tussen wan man nanga uman of wan uman tussen wan man, taki ala sortu fuka e kon ini, ala sortu bruya. Èn sonten sonten a kan miti taki den sma dati, den de altijd tapu lon. Den lon, den lon, den lon, den suku, den suku, ma den no man feni san den suku, omdat san ede, den ede, toch, a fasi fa den denki, taki altijd sma du den. Ma a no so. A no so. A fuka san de ini den e kibri sonten sonten. A wisi e kibri sonten sonten. Dati sonten sonten yu no man si. Leki na a libisama san kroi. Yu no man si ala srefisrefi. Ma altijd yu abi taki wan sma du yu wan sani. Mi libi no e go wan sma. No. Daarom altijd mi e taigi unu taki, altijd luku ini yusrefi fosi, fosi go abra, beti luku abrasei. Yu mus luku yusrefi fosi luku a lontu kon mi poti en so. Luku pe yu e snapu, èn luku san e psa nanga yusrefi, èn dan yu e luku san e psa lontu yu. Want sonten sonten yu leki libisma abi na a firi taki wan sani no de bun nanga mi. Want konfo o kon pini son leisi taki luku disi dati. Maar libisma tranga yesi, omdat libisma no wani denki a negativiteit ini en famiri bere, ini en ouders bere, den o suku altijd na dorosei. Ma no so a de. Altijd yu mus luku ini yu bere fosi. Dati na a pisi fu a sani. Dan wi o go a pisi now, mensen. A tra wisi fu ala sama. A tra kroi fu ala sma. A no ouders, ma disi san de ini ala folku yu abi en. Taki libisma e wisi wan uma of wan man, bika a wani abi en fu ensrefi. Bika a no wani meki a wani go teki a gudu fu a sama, èn a no wani meki a sama prati na gudu nanga no wan sma. En wan. A wani meki a sma dati tyari moni gi en ala leisi. Èn mi o taigi wan sani disi. A sani disi de bigi bigi. Nownow de a e pasa tapu a heri grontapu disi. Mindri yonguwan. A no owruwan, owruwan de tu. Ma moro furu yonguwan e teki na sani disi. Ma sonten sonten den no sabi sonten sonten taki san den du èn san den go teki. Na mama problem gi densrefi later. A kroi wisi disi, na wan wisi. Na te wan uma of wan man, want te mi e taki, mi no e taki over uma, mi no e taki over man wan, mi e taki a libisama. Te wan libisama, toch, si wan tra libisma, sonten sonten a lobi a sma, ma sonten sonten en mus sabi wan sani. Te wan libisma waka e kon a yu tapu, sonten sonten a luku yu omeni langa kaba. Sonten sonten a luku yu o langa te bai luku, na leki te wan furuman o go furu a yu oso toch. O no kon suma taki ai na oso dati mi o luku of na wagi dati, no. Den man o wasi luku yu fa yu e go, san yu e du. O te yu e kon a oso, yu si no e kon a oso. A so den e luku yu, leki libisma. Dati a no waka kon miti. Ma a fasi fa wan libisma kan kroi wan trawan, a kan, yu abi ala sortu fasi. A sma kan seki yu anu. A sma kan gi yu wan brasa. A sma kan teki wan saka nisa wai na yu fesi. Ala sortu fasi a de. A kan poti ini yu dringi, a kan poti ini yu nyan. A kan poti tapu yu bedi. A kan kon poti en fesi mofo doro. Ala sortu fasi a de. Ma den sma disi san e wisi sma, toch? Èn den kroi disi, mensen. Moro furu, toch? Den kroi, den wisi disi, mi o kari en wisi. Den wisi disi. Na sonten, sonten, na a sma dati san e kroi, na ensrefi e tyari ensrefi go poti. Densrefi e tyari den go poti, densrefi. Bam! Omdat saide, yu leki libisma, toch? Sonten un mus sabi wan sani, te wan sani psa nanga wan libisma, un no bari tyepoti. Omdat saide, un no bari altijd tyepoti. Omdat saide, a sma san e kroi, a sma san kroi, san de kroi, san kroi. A sma kisi boskopu kba taki, oh, watch out. Of kande famiri go taki, ei, yu si a man, yu si a uma, luku bun nanga en. Ma yu e tyari yusrefi go poti. Omdat son libisma, den no wani yere san trawan e taki, omdat den wani prei bigi. Taki ya, un no sabi neks, ya disi, ya, un wani teki a man fu mi, of un wani teki a frow fu mi, ya mi frow moi tumsi, of mi frow disi, of no man, un no man, un no, alo, a sani dati a bigi sani de. Ya mi frow moi tumsi, ya mi frow de disi, mi frow abi wan bun wroko. Winsi a sma wan bun wroko. Winsi a sma abi wan datra papira. Winsi a sma, ma efu a sma si taki yu na wan manengre of yu na wan uma san a wani. Èn yu na wan sma san ben lon, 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 lon. Wanten libisma poti sani na den ede. A dati o psa. Yu no man puru en. Yu e go na wan obiaman, yu e go na wan obia-uma fu go suku yepi. Dan a man e wasi yu. Ma fosi yu wasi, wan sani e taigi yu taki yu no wasi a watra. Te yu luku en na a watra, yu e si ala sortu sani na a watra. Wan kande wan sneki e sutu en ede kon na loktu. Kande yu si broko batra, ma broko batra no de, ma kande yu si broko batra na a watra. Of te yu e wasi a watra, yu e si en, a de sani e skermesi, e naki, e koti na yu skin. Te nanga lasi yu no e mopo dape. Yu go na man oso of yu go na uma oso, a taki tide mi bori wan bun switi, dan a sabi taki san yu lobi, dan a bori wan falek switi nyan gi yu, poti tafra tapu a tafra gi yu. Ma te yu go fesi a tafra, kande fa yu wani sidon yu fadon, bap. Of a preti broko, brap. Of wan sani psa. Respeki, respeki, gracia. Maar in elk geval, mensen. Dati na teken kba taki, ei, wan sani no de bun. Dati yu mus sabi kba taki, ei, no. Of fosi yu teki a spun, yu poti a spun na en, yu beti a tifi, a spun, yu beti a spun. Kak. Of yu poti en anu so, a spun fa den eti man anu so, bap. Ma a lobi san yu lobi zodanig, a firi fa yu e firi, toch? Ma yu e fergiti ala sani san yu skin piki yu na fesi. Dan yu e fadon go ini en. Èn un sabi, te a libisma disi poti yu kba fu a wani, na ala dei, ala ten a e naki moro, a e naki moro fu meki a tranga, fu meki a no lusu. Want a sabi, wan ten o kon dati yusrefi leki libisma o lusu. Dan ala den ten yu de nanga a sma, ala ten a man e pusu a sani kon gi moro tu. A e naki moro fu en. A uma e naki moro gi, a man e naki moro gi. Èn sonten, sonten den sma e tyari bakru kon poti gi tu. Tak' ala moni san yu e kisi, a tan yu o kisi moni, a bakru de dati a e sei, e taki tyari a moni go gi a sma. Dati a wan wisi. Mensen, un mus sabi, wan wisi, wan kroi, no e mopo zomaar kon tapu yu, solanga yu no tyari yusrefi go poti. Te mi e taki tyari, yu e aksi, ma mi no e tyari misrefi go, ma fa yu e taki mi e tyari misrefi go poti? Omdat zeide, yu leki libisama abi na skin, no abi yorka, yu abi konfo. Ma yu sabi, san libisma abi ini en ede, san libisma wani poti ini en ede taki, ya, mi wani a uman dati, mi wani a man dati. Dan winsi sma taigi yu taki, ei, a uman of a man no bun. Yu si en piki taki, ei, wakti yongu, a man dape yongu, mi no e firi, ik voel me niet goed. Te mi de na fesi a man, mi skin e gro. Ma toch yu e go. A man moi, mi lobi en. A man tyari wan moi skin. A man wan bun wroko, a man e singi ini wan band. A man e plei gitaar. A man disi, a uman disi, a uman wan bun wroko. A uman wan bun wroko. A sma tranga. Yu ferstan? A sma ben eigi oso. Yu ferstan? Èn te mi go dape mi e firi bun. Ya. Un no sabi taki na den moro moi sma tapu grontapu e du den moro, e kroi sma. Un no sabi dati, no? Na den moro rustig sma, san no e taki furu, san no e lafu furu. Yu sabi toch? A den sma dati, te yu si den sidon rustig, den no e taki furu, na soso plannen den meki ini den ede san den o du. Omdat zeide, sonten, sonten, mi o taigi un wan sani. Sonten, sonten, sma wani teki wraki tapu trawan. Omdat zeide, wan sani psa ini den libi, toch? Dan den si wan trawan de gewoon moi, netjes, ala sani. Dan den poti ini en ede, ai, mi o puru law gi en. A wani prei disi, a wani prei dati. O, mi o puru law gi a uman disi, a wani prei so, so, so. O, mi o puru law gi en. Dan den meki plannen. Want ala sani disi a no e waka kon, leki fa mi taki a fesi, a no e waka kon gewoon bup, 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 bup. No, plannen e bigin meki. Den bigin seti den tori. Kande a man of a uman, den no abi noti, noti, kande neks, neks. Of wat den abi, dan den o seti a plan moi, leki fa den o kon grabi yu. Dan yu now e prakseri, ai, na a sma disi lobi mi, yongu. A sma disi tranga, abi wan wagi moi, mi no abi wagi, mi e rei wan bromfiets, of mi e rei wan baisikri. Dan den go. Ma dan yu mama of yu papa of yu brada of yu sisa of yu nicht of yu tante of yu omu of disi e bari, of yu neef e bari taki, ei, luku bun nanga a uman, luku bun nanga a man. Faya, a man disi lai uman, a man lai uman. Èn a man nangra langa. Dan yu luku a famiri fu yu taki, ya, san yu sabi. A dyarusu yu e dyarusu a mi tapu. Yu sabi toch. Na di no man abi en, daarom yu e taki so. A dati den wortu yu e yere. Èn sonten den e taki bigi taki tu. Ya. Mama taki, den taki dati. Den sonten, sonten den mus libi den. Toch? Meki den kele. Omdat zeide, den kisi warskow fu wan lo èn fu densrefi. Toch? Ma dan toch, den feni, den trowe ala sani. Ala sani. Èn dan un sabi san e psa. Efu den ede hati of den futu, ya, sma e du mi, bika den dyarusu, omdat mi abi a man disi, den dyarusu, omdat mi abi a uman disi. Noti, noti. Winsi fa den si en a sani, den si son leisi. Want sonten den ai e opo. Den si taki, ei, wakti. Wan sani no de bun, yongu. Nanga a man disi of nanga a uman disi. Ma yu sabi, na bribi san den poti kba tapu a libisama kba, dan yu no kan puru uit den. No, yu no kan puru en. A moeilijk fu puru a bribi dati. Te a de moi na a mofo kba, toch? Dan den sma disi, toch, den broko te den broko. Sowan fu den lasi den wroko. Sowan fu den ala sani san den ben abi gwe. Dati san e psa now. A man of a uma teki ala sani fu yu, grabu ala sani fu yu, kande vernietig yu te na ondro. Dan te a ben kon na yu of di yu ben go na en of san fu a ben sa. Toch? Yu ben si en ala dei, ala dei, ala dei yu ben si en. Dan plotseling yu no e si en moro, a spowlu, a de spowlu, spowlu, kande wan leisi wan mun yu si en. Omdat san ede, yu na neks moro san a wani, san a sma wani, yu na neks moro. Yu no man gi en moni moro, a sma no kai yu. Pardon mensen. Yu no man gi en moni, dan a no kai yu. Dan yu leki libisma, yu o go sidon denki taki san psa. Ma famiri warskow yu kba, famiri wani puru yu eti, ma yu no wani go, yu no man waka. Den wisi dati, den kroi dati, bambam wan dei kande den konfo naki yu na yu ede, taigi yu taki go du so, go du so, go du so. Of wan famiri kon taki ei, kon go na wan presi. Of kande yu go na wan famiri, na wan presi, doro na fesi na obia sma, ma yu no e du noti, dan obia luku, dan obia taigi yu taki soso. Obia bari yu ede, bari tapu a sma ede, taki soso, soso. Dan sem ten dati te yu waka go na obia, a obia puru na kroi gi yu. Ma dati yu mus abi koloku fu miti obiaman san de kankan, san sidon a bangi. Taki yu doro dape, dan a si direct taki wan wisi de nanga yu. Want den wisi dati e sori direct. Efu yu go fesi wan obiaman, a e sori direct taki wan sani no de bun nanga yu, kon mi luku san e psa nanga yu. Yu ferstan? Dan ten san ten a sma e luku gi yu, kande a konfo fu yu bari kon a kondre kon, bika sani san ben de na yu lon gwe. Want son leisi na kroi, son leisi a no e waka, son leisi nanga san den dringi, san den gi yu. Ma sonten sonten a bakru e waka nanga yu. Èn dan te a sani dati psa, dan sonten sonten na obia e grabu a bakru, of a bakru e bari kon, of den konfo fu yu e lon a bakru. Want sma e kroi nanga bakru tu. Un no sabi dati no? A no taki den gi wan sani fu dringi fu poti yu yeye, yu yoka. Bika no den no kan, den no man du noti nanga den konfo. Ma nanga yu yoka, omdat san ede nanga yu yoka, omdat san ede, yu na yoka, yoka na yu, na yu waka. Dan den hori na yoka fu yu. Fa den wani tyari en, fa den wani poti en. Ma konfo den no man du, bika a konfo kan hari ensrefi. Ma yu leki libisma e tyari yusrefi. Na yoka. Na yoka den e fuka. A no den konfo. Want sma e aksi den, ya ma den konfo disi. No, na yoka san den e fuka. A konfo bari yu, a yoka bari yu tu, ma yu no arki. Dan den konfo waka gwe. Den no gwe, den o sidon a seisei. Den o snapu. Ma yu e tyari yusrefi, a yoka fu yu e tyari yusrefi. Want a buba fu yu, dan nanga yoka, na yoka. Dan dati e pasa, mensen. Un mus sabi den sani disi, omdat san ede, sonten sonten sma kan aksi, ya ma den konfo, pe den konfo de? Konfo de altijd. Konfo bari yu altijd. Ma yu no arki, dan san o psa, na den sani disi o psa, niks anders. Noti noti, daarom mensen. A wisi disi, na wan grontapu wisi, na wan gemakkelijk wisi. Toch? Ma gemakkelijk tu fu broko. Maar te a sma poti en ede wan fasi, èn te a sma, den ouders, den neef, den brasa, suma suma, mati, sabi a sma bun, dan den kan wroko wan sani, toch? Èn son leisi den sma dati moeilijk. Den sma dati wani feti altijd, den de nanga altijd. Efu yu waka en go taigi en wan sani, na trobi direct. Den wani meki trobi nanga ala sma. Yu ferstan? Want sonten sonten san den abi ini en ede, na no wan sani no bun. Na yu na wan san no bun. Ala sani san yu go taki fu a uma of a man, ei, na trobi dape, na feti. Ma dan yu abi sma san kan waka, yu abi dresi, yu abi san san, A obia, wan obia kan du. Taki a no trobi pe a sma de. Yere no. Obia de. A no trobi pe a sma de, a obia dati kan lusu a kroi. Yu ferstan? Kankan obia san Nana Tata poti a grontapu gi sama. Winsi o fara a kroi de. Toch? A sma, a obia, te mi e taki obia, obia disi a no wan gewoon obia. A obia kan go teki na yorka fu a sama. Kan go teki a yorka fu a sama. Kruderi nanga a yorka. A kan kruderi nanga a yorka, taki a yorka taki so, so, so wan dei, so wan ten. Tyari na a sifi kon gi mi. Dan sondro a sama sabi, dan a sma e waka kon na obia sama. Dan obia sabi kaba te a sma waka doro san a mus du. Dan sonten yere, na san ben waka. No. A kruderi, kruderi kiri a omeni ten kaba. Nanga den famiri, nanga obia sama, kande den famiri go na obia sama. Taigi a obia man sowan sani, sowan sani e psa nanga mi pikin, of mi nefi, of mi tanta, of suma. Fa? A obia kan du a tori dati. Ma yu sabi taki sonten, sonten. Leki mi o taki en baka. Leki fa a eerste tori. Sonten, sonten. Sama. Toch? Oké. Wan brada aksi mi de, san na tori efu wan man of wan uma, na trobi, abi seks nanga wan frow, wan uma, den du den 69, san o pasa? Mensen, a sani dati, konfo no abi sani, a sani dati a no wan wisi. A no wan wisi, a no wan kroi. Konfo no e bemoei nanga a sani dati. Omdat san ede, den tu sama du san den musu du. A no abi noti fu te maken nanga a sani dati. A no kroi, a no wisi, a no noti. Konfo no e bemoei nanga seks. Konfo no abi trobi nanga a sani dati. Tenzij a konfo taki luku baa uku. Sowan ten, sowan ten, yu no mus du den sani disi, sowan ten so yu kan du, ma sowan ten yu no mus du den sani disi. Dan obia kan piki a sani dati. A konfo kan piki a sani dati. Dan yu sabi. Ma efu a konfo, dan mi e taigi wan sani, un no go meki tefu fu unsrefi. Yu ferstan? Un no go meki kunu fu unsrefi. Yu ferstan? Omdat a sani dati, libisma, den fosi sama ben de, ben taki den sani disi taki so, so, so. Konfo no abi den sani dati srefisrefi. A no abi te maken nanga a sani dati. Dan konfo mus tapu meki abi seks srefi toch. Yu ferstan? A sani dati no de skrifi ini no wan buku. Dan mensen, un mus sabi wan sani. Te wan sama kroi wan sama fu yu, san yu sabi. Toch? No go benader a sma. Taigi a sma taki a man of a uma kroi yu. Want efu yu opo mofu e taki sowan sani, na mama problem, yu o lon mopo ete a sma presi. A sma o kosi yu. San yu musu du, toch? Yu musu observeer, luku san e psa. Èn luku fa yu kan benader a sma, san yu kan du, waka go na wan obia sama. Of taki nanga yusrefi, nanga den konfo fu yu, bika sonten, sonten. Want mi o taigi wan sani ya, dan mensen, un arki bun, leki fa mi e taki en altijd. Sonten yu abi a konfo srefi san abi a sabi fu lusu a kroi. Sonten yu kan go na a mma. A no te a mma kroi a pikin. Te wan sma kroi a pikin fu a mma, yu kan go na a mma. Dan san a mma kande kan taigi kande fa a kan lusu en pikin tu. Want wan mma kan lusu en pikin uit wan kroi. A sabi dati de. Verstaan? A sabi dati de. Ma na wan obia mus taigi san a mma mus du. Want mi no kon taigi unu. Omdat san ede, den sani disi, a no bun fu taki. No. Na te a obia, a mama go a wan obia fesi, wan obia leki fesi mi, da mi leki Titi o waka kon, èn o taigi, o kuderi, èn o luku fa a kroi dati de. Bika leki fa mi taki, yu abi ala sortu fasi kroi. Da a kroi dati musu luku wan fasi fa a musu wroko. Yu ferstan? Fa a musu wroko, want a no ala kroi e wroko wan fasi. A no ala, kon mi poti en so, a no ala kroi yu e lusu wan fasi. Na leki fa a de, a no ala dren na a sem gi ala libisama. Na so a de, a no ala kroi yu e lusu taki yu mus go so, du so, du wan sani so, da a kaba. No. Yu abi sabi fu alamala. Yu ferstan? A daarom di dodo mi no kan taki wan sani taki, o, so wan kroi yu kan du so. No. Mi no kan taki a sani dati. Ferstan? Daarom un mus sabi, te yu si, èn sonten sonten un mus sabi tu, luku tu, taki te wan sama taki, ya, a uma kroi, da yu mus sabi tu taki fa uma kroi, èn suma na manengre, yu mus go onderzoek tu, want yu no mus go taki suma dati na man kroi a uma. Da yu no sabi. Yu mus go onderzoek èn luku, want sonten sonten a man no kroi a uma. Sonten sonten na lobi de so fu a man wani tyari a uma fu en. A wani opo en uma. Wan furu famiri, te den si wan manengre e tyari en frow na fa, opo en frow na fa, na direct a man kroi a, a frow kroi a man. Omdat a man e bai a frow wagi, e bai a frow oso, ala sortu sani e bai du en. Ala sortu sani, a frow de frei, ala sortu sani. Ya, a frow kroi a man. A no de so, mi libisama. No. Da zomaar wi o go beschuldig wan sma zomaar. Zomaar wi o poti wan sani, èn zomaar wi o go a obiaman pe a obiaman dati kande ede no de bun, a man na wan obiaman. Da a man o go taigi yu wan lawlaw sani, da a man o go gi yu wan lo sani. Da yu sa go teki sani, yu o pupu. Yu ferstan? Yu o sani no psa nanga yu. Daarom mensen, un musu luku bun fosi un opo un mofo èn taki taki sowan sma kroi sowan sma. Omdat zij de, wi libisama, altijd te wi e si sani, sonten a so, ma sonten a no so. Yu ferstan? Dan un mus sabi taki, no, no, a no kroi dape, na soso lobi dape. Want lobi tranga. Lobi tranga. Ferstan? Èn te yu kan sabi te wan libisma kroi wan trawan, yu mus luku fa a libisma e libi. Dan yu o sabi precies. A sma dati o waka kon, o meki ala sortu sani, dan yu si plotseling a verdwijn, of plotseling a tan a strati, of kande a abi wan tra uma, wan tra presi, so, so, so. Dan yu kan sabi taki, ei, wan sani no bun. Of a uma de, te, solanga a no abi wan sani fanowdu, of solanga a abi sani fanowdu, a e waka go na a man. Geef me dit. Dan te a man gi en, dan a si a waka gwe, dan a kon baka, geef me dit, geef me dit, geef me dit. Na soso a e teki, a e teki, a e teki, a e teki, a e teki. Dan yu kan sabi dape, ei, wan sani no bun dape tu. Èn den man e taki, son libisma e breni. Son leisi lobi e breni sama. Son leisi a man no kroi a sma, ma zwakheid fu a man, dan a man e gi nomo. Omdat a man lobi a sma zodanig. Ma toch, a uma e du nanga a man te. Ma a man e tapu en ai. A e gi nomo, a e gi nomo, of a uma e gi nomo, gi nomo. Omdat a uma lobi a manengre, of a manengre lobi a uma te. Son leisi kroi no de ini en srefsrefi. Daarom before yu go taki taki na wan kroi, yu mus de 100%. Yu mus de 100%. Oké. Te yu sabi fa wan libisma ben de bifo, dan a sma drai 63 graden ini wan smara ten. Wan wiki so, a sma drai brrr. Te yu kan sabi wan sani no bun. Ma te yu si a sma in de maanden, jaren, a sma bigin, a sma e kenki, a wan gewoon sani. Ma zodra yu si a sma kenki, of a manengre kenki, wan korte ten. Mensen, wan sani no bun na pe srefsrefi. Èn leki fa mi taki, no lon yesi go a wan obiasma. Luku fosi, taigi famiri, meki den luku san e psa. Go na sma oso, go gi tori, den e luku, opo ai luku. Ma no taki noti. No taki noti. Go. Kande yu no gwenti so furu, ma feni wan sma san gwenti a sma, dan yu meki a sma go. Go observeer, go spy, wi e taki spy. Ma un no taki noti ete. Dan te un poti ala wan anga tu nanga dri kon na wan, dape un kan taki ai na san a de. Omdat san feri te yu go taigi wan sma, te yu go lon go taki san zomaar nanga en mofo taki disi sa, dati sa, dan mensen, na mama problemi yu e suku. Èn te yu si fa a sma kroi tu, na mama koskosi yu o kisi, kande a sma, kande yu noiti moro taki nanga a sma moro. Ma mi o taigi wan sani tu, te yu si wan sma de ini a situasi dati, a sma kroi, winsi san yu mopo iti a sma mofo, no teki en leki wan bigi sani. No pusu yusrefi puru tapu a sma. Omdat san ede, a ten dati a sma a no ensrefi. Winsi a sma kosi uit voor ala sortu sani a sma taigi, no hati ede, no kisi mandi. Omdat san ede, yu sabi, yu bunbun ferstan sabi taki a sma dati, en ede wai wi e taki. Omdat san ede, te a sma kisi yepi, a sma mopo uit a sani san a de, ensrefi o waka kon, o aksi pardon. Ma efu yu leki libisma go hori a sma na feyanti, dan yu e gi a sma san kroi a sma vrij spel. Want dati e psa toch, moro furu te wan sma no de ensrefi moro, dan a famiri e pusu ensrefi gwe. Famiri e gwe. Ya, mi no e go ne moro, want a e taki ala sortu sani, e kosi disi. No. Pusu yusrefi go, solanga yu e feti, zodra yu pusu yusrefi go tapu a sma, toch? Dan yu o si wan kenki o kon tu. Na omdat san ede, te yu e go, den e konfo fu yu, want den konfo fu yu, te yu konfo e go, dan un sabi wan sani san kan pasa dape. Leki fa mi taki, ini konfo na konfo. Ini konfo abi sabi. Na te yu waka go, dan den konfo fu yu doro dape, dan den konfo kande sortu sortu tu of dri of wan fu nomo dape. Dan a konfo bari kon ede. Hei, hei. Dan dape yu o si sani. Un ferstan toch? Na so un mus wroko den sani disi, den wisi disi. Noiti, noiti un no pusu unsrefi gwe. Noiti, noiti un no taki sani nanga un mofo san un no sabi. Èn te un sabi sani tu, èn te un kan si sani tu, dan un mus sabi taki fa un mus tyari unsrefi. Èn un mus sabi taki iniwan fu unu abi sabi. Iniwan fu unu abi fu konfo. Èn a konfo kan lusu wan trawan. Dati so, bika na ala leisi yu mus lon go a obiasama fu go taki, yepi mi a si ya anga sowan sani. No. Na te yu abi bribi tapu yusrefi. Èn te yu e taki anga yusrefi na a fasi, te yu na wan nanga yusrefi, dan yusrefi kan go lusu yu nicht, yu sisa, yu brada, yu neef, yu mma srefi. Ma te wi e pusu yusrefi, san o pasa anga en? A moro o sungu gwe. A moro o sungu gwe. Daarom mensen, un mus sabi taki a wisi disi, san den kari kroi. Libisama, manu, manenge, umasama. Den alamala sidon ini en, e du den ogri disi. Den prakseri taki na bun. Ma a no bun. Den wisi a sma, èn den wisi densrefi. Bika den sabi den sani san den e du. Sonten, sonten den kan dede. Sonten, sonten sani e pasa nanga den, ma den no sabi san e pasa nanga den. Daarom mi e taki altijd, taigi un altijd wan sani, te yu e si libisama e fadon, e waka low, soso skin a strati, no bari tyepoti, bika yu no sabi san a du. Sonten, sonten yu abi son sma, den eigi p'pa, den eigi m'ma e gi den kroi fu go kroi. Den eigi granm'ma, den eigi granp'pa e gi den sani fu go kroi sama. Go wisi sama. Na wisi disi, teki a wisi disi go du nanga sama. Sonten a e kmopo fu libisama srefi, ma sonten na den ouders, den grani e gi den sani disi. Bika na a siki sani de na den ede. Na den sani san den abi. Na den sani san den go teki. Na den sani san den go meki. E meki den du a sani disi. Want yu prakseri taki na kon. Un mus sabi taki wan konfo, toch, kan taigi sma taki luku mi, mi kan du so, mi kan du so. Na leki fa mi taki, Anana Tata e gi ala sama bun nanga ogri. Na leki san a konfo e waka kon nanga ala den sani fu en na en tapu tu, ogri nanga bun. Ma na yu leki libisama, na a fasi yu e tyari en, na a fasi san yu e du, obia na a sem sani tu. Na a fasi fa yu e kuutu nanga den. Èn den sma disi san e du den sani, na sama san den no sabi taki den kan du bun. Ma son libisama wani sani esi-esi. Son libisama wani san trawan abi. Den no wani wroko fu en, na den fufuruman toch. Den man disi a fufuruman. Wani san, den no wani wroko fu noti. Den e prei den e du wan sani, ma den no e du noti. Ma san trawan abi den wani lon go teki. Èn yu abi furu fu den. Dan dido dido. Efu yu sabi wan sama san, ya, na moro furu yongyongu dede. Den no e du noti, ma yu e si den nyan, den dringi, den abi wagi, ala sortu sani. Ala sani den abi. No benei den, den taki. Mi taki no meri den, libi den, no luku, tapu yu ai. Winsi sabi, tapu yu ai. Omdat san ede, yu no sabi san e pasa ini a sma oso, ini a sma kamra. Den no mus taki libi en so. Lon gwe. Yu ferstan? Èn sonten, sonten leki libisma, yu kan firi taki sonten, sonten sama e waka nanga moi sani na den skin. Yu kan snapu a den sei, den e firi wan moi kowru iti e naki. Den kan sabi taki wan sani no de bun nanga libisama dati. Ma yu sma e taki switi nanga ala sortu sani, yu e luku, a betee waka gwe esi-esi fu fesi a sma dati. A betee waka esi-esi gwe. Bika a kowru winti san yu e firi, a no wan bun kowru winti. Wantu libisama, luku, mi o taigi wan sani, go teki wisi na 1 seconde. Ma fu puru a wisi, kande noiti yu e puru en. Tapu na a sma san seni wisi go. Un ferstan bun san mi taki? Mi taki, feni wisi, go teki wisi, fu wisi wan trawan. Na yu esi-esi yu e wisi a sma. Ma fu puru a wisi san o waka kon baka, na yu sa go teki en. Kande noiti yu feni en moro, yu no man puru en, a e tan fu te e go ini yu bere. Daarom mensen, un mus sabi, na a tori san mi tyari kon tide, un mus sabi taki un mus luku bun, un mus taki bun, un mus sabi taki a no ala sani san wi e si a wisi na kroi. No. Sonten na a lobi tranga so. Sonten na a libisama de so. Dan daarom mi wani gi un tide taki, te yu si wan, èn te yu sabi taki sowan wisi de, no lon gwe libi a sma. No teki ati gi a papa libisma. No kosi a sma, tan nanga a sma, èn suku wan fasi fu puru a sma uit a wisi disi. Mensen, dati mi wani gi un tide tapu a dei disi, tapu a sonde bakadina disi, 19 april 2020. Mensen, mi o leisi den Libisma, den bigi sama tapu Radio Gwe na Konfo anga tapu Facebook. Even pe mi mouse de, pe a mouse de. Ya. Mensen dape tapu Facebook, mi wani bari wan dape wan bigi odi. Mariska, sisa. Mi denki ben bel mi, maar ik ga je terugbellen. Morgen en dan hebben we Mariska dape na in Nederland, dan we hebben, hoe dit? Marciano. No, Mariska dape, respect ya, baka Mariska, respect dape. En dan we Erwin dape, mensen, Erwin dape na ini Aruba. Brada, respecti, respecti, grani nanga respecti fasi. En dan we hebben Makela dape na Holland, Amsterdam, Henna. Dape sisa Verwij, odi, odi, dan we Henna Verwij baka, dan we Janice, odi, odi. En dan we hebben Jay dape, en dan we hebben Rosita Mesijan, odi, odi, sisa, lobi nanga respecti. Moeder dape Melen, odi, odi, dape na in Zwolle. Janice van Genderen, efu mi abi bun respecti, en dan we hebben Gail, odi, odi, dan we Selwyn Paul, brada dape na ini Sranan Kondre Radio. Fa a radio disi de baka, Radio Boskopu, mensen. Selwyn Paul, mensen, dan hebben we Rinaldo, odi, odi, Banel. En dan hebben we Stanley, odi, odi, Wilgo, odi, odi, Orlando. Odi, odi, Orlando Ford. En dan hebben we Missy. Efu mi abi bun, Missy Diamond, odi, odi. En dan hebben we, hoe hebben we hier? Sifana, odi, odi, Mister Kraaien, odi, odi, dape na Amsterdam. En dan hebben we Rosa Flecko, odi, odi. En dan hebben we hoe weer? Oh. Vivian, odi, odi. En dan hebben we Marin, Alu, Afu, Sensi, odi, odi. Wese, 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 Janice, odi, odi. Dan hebben we Marlene, odi, odi. Dan hebben we, wat is dat? Chayel Plein, odi, odi. Jamie, odi, odi. En dan hebben we, even mensen, a mouse mi e seki even. Sani, Every Fiend, Lisa Prince, dape na Sranan Kondre, odi, odi. En dan hebben we Rudolf. Ja, mensen, en dan hebben we Berto, odi, odi. Nita Koning. Even mensen, dan hebben we Henna weer. August Alexander, odi, odi, dan hebben we. Mi no sabi san na tere. Walden. Wat mi beeld de fara, mensen, van me verwijderd. Dit op een scherm, dape hebben we Henk August. Baka mensen. Mensen, den sma tapu Facebook san mi no kari nen. Odi, odi, lespeki fasi anga saka fasi, mensen. En dan we bari odi gi ala sama. En dan gaan we naar YouTube. Oh, even. Fresco, dape, odi, odi, Yvette. Dayton, Jimmy Lawrence, odi, odi, Celine, odi, odi, dape na Fransei. Dan hebben we Henry Diamond. En dan hebben we Campinto, Melvin, Ryan, Nikos, Nista, Nesta, Nesta, sisa Fabio, dape na ini Nederland, odi, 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 odi. Bayo, odi, odi, Orlando, Fresco. Mensen, dape ala den sma san Hendri, ala den sma san mi no kari nen tide, san mi no si bun, san mi no ben man leisi bun. Mi e bari un dape wan bigi odi tapu a Radio Gwe na Konfo en tapu YouTube en tapu Facebook, mensen. Ala sma, ala sma, ala sma dape abra watra. Odi, odi, efu un abi wan reaksi, un seni kon gi mi, mensen. Lespeki, lespeki. Tra wiki, mi no sabi san mi o taki, ma tra wiki te a yuru doro en tussen a week, efu un seni wan sani kon gi mi san mi o taki, dan mi o blasi en kon gi unu. Efu mi kon sabi sani, efu na, efu Titi anga Nana Tata kon poti en na ini mi mofo, dan mi o poti en gi unu, mensen. Sonten, sonten, san mi wani gi unu taki, un hori unsrefi na fa. No teki a siki disi poti na un ede. Un mus luku fu en, un mus luku fu un gezondheid, taki sonten, sonten a no trobi san e psa. Efu yu mus go kisi en, yu o kisi en. Mi o taki a sani de so. Efu yu o kisi en, yu o kisi en. Efu yu no kisi en, yu no kisi en, mensen. A dido dido, daarom un mus de, un mus dringi un siki, dringi un dresi wakti siki, omdat saide, sonten, sonten, a de so taki, Benito, odi, odi dape na Facebook, omdat sonten, sonten mensen mi o taigi unu no. A no trobi san yu du. Efu sowan sani mus psa, o psa, mensen. Maar un mus hori wan sani ini un ede taki. A Nana Tata e luku un alamala. E blesi un alamala dape. A wiki disi san pasa, mi yere taki wan buurman fu mi lasi en libi fu a siki disi. A man ben de, mi no sabi owru a man ben de. A no ben de owru owru. A ben de wan yongu yongu man. Maar a siki kon teki a man, dan a man no hali en, mensen. En disi ben de a derde sma fu den man san e rij, a man e rij trein dyaso, wan conducteur, dede ini a maatschappij disi. Mensen, omdat saide mi e taki a tori disi, un mus de veilig, waakzaam, un no mus teki lekti, waakzaam, ala sani, leki fa mi taki baka, dringi siki, dringi dresi wakti siki. Ya. Brada Erwin, odi, odi. Ya mensen, dan mi e bari un alamala odi tide tapu a sonde bakana disi. Efu na wan sigara un e smoko, of wan shot un e dringi, un dringi en, brada anga sisa. Un dringi wan ginger ale, un dringi wan orgeade, wan orgeade un kan dringi baya. Ma mi e bari odi na nen fu Nana, nen fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, pove fu pove, lespeki gani, un alamala mensen dape. Mensen, odi, odi!